Now we're ready for the performance by the full Gracias Choir. And once again, they have prepared three songs for us. First is Rihite Mihikot, followed by We Are More Than Conquerors, and they'll finish with I Come to the Garden Alone. 다음은 합창 공연입니다. 총 세 곡이 준비되어 있는데요. Rihite Mihikot, 넉넉히 이기느니라, 저 장미꽃 위에 이슬. Please welcome the Gracias Choir. Muchas gracias al coro, gracias. Ahora es el momento para oír la palabra de Dios mediante el expositor principal y fundador de CLF, Pastor Ock Soo Park. 박옥수 목사님의 말씀을 듣는 시간입니다. You know, there are many times when I read the Bible and I just dream or imagine what it would be like to actually travel back in time and actually witness everything that is being described in the Bible. Cuando vamos leyendo la Biblia, a veces queremos ir a tal época. I've been listening to Pastor Ock Soo Park's sermons, it feels like I'm actually there, and I am seeing it for myself because Pastor Ock Soo Park has captured the heart and the message behind the Bible so clearly. And because God has revealed his heart so precisely to Pastor Ock Soo Park, it doesn't feel like I'm listening to a sermon. It feels more like I'm listening to the testimony of an eyewitness who actually saw everything. El pastor Ock Soo Park, acerca del sentido de la Biblia, exactamente lo habla y describe el corazón de Dios. Y no parece que oímos un sermón, sino que pareciera que estoy en ese lugar y estoy escenificando aquella parte de la Biblia. Le presentamos al pastor Ock Soo Park. 여러분 안녕하십니까? Kunjamaskiptasa? Liyt'añäniwa mä libro kuntixa chuymanakasat parlki ukxa. Janiw yaqha uñt'añäkiti. Kunatixa Diosan chuyma Biblian utji uka. Jumanakaxa Diosan chuymapampi, jiwasan chuymapampi, may uñt'snax suma. Kunatixa mayakïxaspa, mä chuymakïxaspaxa, ukaxa Diosawna, ukaw mantaspaxa. Kunawsatixa Diosan chuymapampi, jiwasan chuymasampi, kunatixa munasiñaki, poder, sabiduría, la paz, ukawa jiwas chuymanaka manqharu mantantaspaxa. Janiw ukaxa formaskiti uka tratancha, sino Diosan poderpampi lurasi. Kunatix liyktän Bibliaxa, walja profundidad utji aka Diosanxa. Ukat wal asombrasipxta sapa kuti. Jichhürakax walja cristianokawa mä error cometipxi. Jiwasasti, kunas wali importantexa, juntänwa chuymampi, Diosan chuymampi. Chikatax jupapachpa, jupa chuymap estableciñ muni, ukat wal tratixa. Ukaxa contrariopiniw sari Diosan nayraqataqti. Ukatwa janiwa Diosan chuymapampi jikxataskaspati, jikiskaspati. Kunawsatixa Diosax mä chuymani jan sum yatisinxa, ukaxa janiwa amuyaskit suma. May wasaypaxa, aka mujer adúltera ukat compartiwaytanxa. Jichha alwasti, ukatwa continuañäni, ¿no? Uka Jeremiasata parlañäni. Jeremiasax siervo de Dios, anunciando el evangelio de Dios, uka. Uka Jeremías liyktän ukkhaxa, kunawsatixa 31 ur mantktan ukkhaxa, Ukat cambiawayiwa, qhanpin cambiawayix, Israel ukanakasti. Ukax, como te wayiw, ukat cautivonawa sapxänxa. Ukat jiwxapxarakiw. Kunastix mantktan 31-nxa. Taqpach capitulonwa 31-nxa. Dolora, tristeza, q'ala chhaqta. Ukhanwa, ukhaw parlawaya, uka esperanzata parlaway. Ukaw wali maravillosoxa. Sufrimiento, tristeza, tormenta. Kunawsatixa esperanzaxa sarantki chuymanakamaxa, ukaw wali maravillosoxa. Ukax janipuniw maravillasikipinïsna ukax. Jichhürux uñjañäniwa capítulo 31, versículo 31 a 34. Uk uñjawañäni. Jumanakati liyt'apxta aka palabra ukkhaxa. Ukkhaxa sintipxañamawa Diosan chuymapa. Ukkha jutantakrakiwa mä pacto lurawayaxa, pacto de casa de Israel, Judamp, ukamp luraxa. Janiw kuna pacto lurkät tatapamap, sino que aka jupanakax invaliwapxapxawa, pero nayax chachapäyätwa ukampi. Akaw aka pactoxa, jichhürux uksaruxa, chuymaparu qillqaxa, ukat p'iqrak churarakixa, ukatwa puebloxaxan. Janiw khitis yaqhar yatqallchkanit, jum uñt'am Diosar sasax, taqiniw uñt'apxan. Jisk'atpacha jach'akamaw uñt'ani. Porque perdonawayawa taqpachanak, ukat janipini mayamps amtaskät juchanakapatxa. Disculpen, señores. Jumanakax memorizapxta taqpach los 10 mandamientos. Amparayt'apxam khitinakatixa taq memorizapkta uka 10 mandamientos. Janit utjki, mayni, dos. Chikataxa amparaytasipkiwa. Diosaw prometestanxa, ukaru sistanxa pacto. El arca del pacto, uka 10 mandamiento, uka caja utjki ukan. Mä tapaw uñt'ata uka propiciatorio sata ukaru tapxatatawa, uka 10 mandamiento jan uñjasiñapataki. Jichhürux parlañ muntawa, mä nuevo mundot parlañ muntanxa jichhürux. Romanos 8:1-nxa, kuna palabras ukhankixa? Janiw mä condenación utjkiti. Aka de Jesucristona lurapki ukanxa. Uka la ley del Espíritu en Cristo Jesús, ukax librawayxituwa taqpacha pecadota ukham siw. 8-nxa, 1, 2, 3 de Romanos, ukanxa, ukanxa pareciwa pä leyo uñstix. Mä ley, la ley Espíritu de vida en Cristo Jesús. Uka ley de pecado, la muerte ukhamaw, pay. Janiw importatikit taqpach yatiñamatakix, yatipxañamatakix. Espíritu de vida mejor, la ley de la muerte. Kawkirisa mejoraspax. Apsuña ley, jumanakar gustapxtati la ley del pecado ukach. Jan ukasaxa ley del espíritu ukach mejorax. Pero jichhürunakasti, sarasipkakiwa jaqinakaxa, la ley del pecado, la muerte, ukarwa sarapxi. Kunata, kuna sañs munixa uka pecado, la muerte, uka leyenakaruw referis. Uka leyenakaruwa. La ley del pecado, la muerte, ukham siw. Kunats ukham sasaxa, la ley del pecado, el muerte. Ídolo otro, janirki parlatat, diosatarupxa. Guardarkita día del reposo, guarda tu madre, no adulterarás, no cometerás homicidio, janiw jiwayätati, janiw codiciätati, ukanakaw utji. Existe, janiw k'arisïtati ukax. Ukanakaw q'ala muerte, uka ley de muerte ukham satawa. Ukanakawa ley del pecado y la muerte satawa. Pero ukhar utjarakiwa yaqha ley. La ley de la vida, la ley del espíritu, ukaw utjaraki. La ley de la vida y espíritu, ukasti. Jumanakax kawkïrus elegir munapxtax. Waljaw iglesianakaw jichhürunakaxa. Jupanakaw elegipxaxa la ley del pecado, la muerte. Wasiwras sapxaraksmawa. Sapa domingonakawa yatiqapxi los 10 mandamientos memorizapxixa. El pecado, la ley del pecado, la muerte. Los 10 mandamientos, ukaw utji, 10 mandamientos. Janiw khitis phuqkaspat uka 10 mandamientos. Kuntï desobedecen ukax la ley del pecado. Uka al finalaxa muerte satawa, jiwaña. Pero walja jaqinakawa, aunque janis phuqhañ purirkti 10 mandamiento, pero insistiskakiw phuqhä phuqhä sas. Ukatwa chuymar pata janiw jaqsuñ purirkit uka la ley de la muerte. Wasayp'uxa parlawaytanwa uka warmi adulterawakit ukat. Kunatixa uka warmixa adulterki uka kunjam warminsa, jupaxa. Jupax katuntatanwa, katjistanawa, activismona, ukhana. Cometerkiwa adulterio, uka pä ley juzgix, ley de la muerte, uka conforme a la ley de Moisés ukhanxa, uka warmiruxa, maynixa qalamp jaqxañapän, jaqayasiñapän. Pero Señor Jesucristosti, jumax kamachasmas akaruxa sasaw sapxi. Jupaxa amparampikiw qillqaski uraqina kunata. Jesucristoxa jutiwa salvañtaki, uka warmiru salvañapawa. Pero, khitiskpasa, uka ley del pecado, ukampix janiw salvkaspat aka warmirux. Salvañtakixay ukham jaqiruxa. Kunastix juzgaspax leyimpixa. Aka warmiru leyimp juzgaspa ukaxa, jiwañapaw uka warmixa. Ukatwa uka warmixa, janiw ukax mä ley necesitaña ukatwa qillqaskan uraqin. Uka leyisti, Diosawa qillqi amparapampi, uka ley del Espirituxa Jesucristorakiw qillqi, uka amparapampi. Jesucristoxa qillqiwa pä ocasionan. Amparatampi, dedompi, jumanakaxa, khitinakatixa, uka khitinakatix jucharäpktaxa, jan jucharäpktaxa, kunats paykut qillqawayixa Jesucristoxa. Kunatsa paykut qillqawayixa. Mayaxa, monte de Sinaí ukampi apaqanwayänxa. Uka 10 mandamienton ukax. Ukax Diosan amparapampi qillqatänwa. Uka talvampi aptani. Ukatwa uka Moisesaxa q'al p'akjuwayi uka qalanakxa. Uka leynakax q'alaw p'akiswayi. Ukatwa Moisesaxa wiltata qillqaskaraki. Ukas, pero ukaxa jichhax segunda ocasionanxa qillqarakiwa. Jesucristoxa qillqaskarakiwa la ley del Espíritu de la vida. Leyes siski ukaxa. Janiw yaqha diosanïñamäkiti, janiw yaqha idolonak sirviñapati, janirakiw inamay diosan arunakapxa parlätati, honrätaw tataparu, janiw jiwayätati, janiw adulterätati, Janiw lunthatasitati, janiw falso testimonio utjañamakit, janirakiw codiciatat. Aunque mayniks jan desobedezcaspaxa, uka leyisti, ukatwa ley del pecado de la muerte satawa. Aka planetanxa walja jaqinakaw jakapxi. Taqiniwa aka leyitxa, kunawsti juzgatäk uka, taqinakawa jiwañapax. Diosaw munawaya aka jaqiru. Jupanakaxa comentawapxänwa. Janiw kamachispurkänti, munänwa jaqiruxa. Ukatwa machaqa ley luraway jaqir salvañtaki. Kunasatixa, jiwasaxa, mä concurso lurktan ukkhaxa. Juezanakaxa ser humanonakarakiriw. Uka walja puntaje lurak jaqinakax kusanakakar ukaw luri. Kunatixa concierto musical, concurso musical ukkhanxa, ukkhan utjiwa juradonaka. Uka comité de juradonakax qhipa tuqinxa, kunawsatixa, mä resultado final churañtakixa. Pä puntaje apsupxsiw. Apsupxiwa mä puntaje, khiti jaqïkitixa, khititixa, juk'a puntuki, jach'a puntuki. Juradoxa q'al apthap ukatxa, uka puntaje apsupxiwa, khititixa mayor puntaje lurki ukaxa. Uka mayma, jayp'uxa lurapxänwa jila punto. Uka mini puntax. Yaqha uñispachän, ukat yaqha uka puntax apsupxakiw. Ukat junto lurthapï, ukat mä promedio sakapxi. Kawkir problemaxa, 10 mandamientonxa. Aunque alto, bajo, muerte. Ukax convierte maykiwa pecadorataki. Taqpachawa maldición katuqañapawa. Uka mediante la ley, kunati juzgatak ukampi taqpachaniwa destruiñaptapa. Ukhamaw parlistu Bibliaxa. Kamsisa uka libro de Galatan, ukaw wali interesantexa. Uka Abrahamaw jakän janir ley utjkän ukaxa. Pero Abrahamaxa por la fe ukaw justox siwa. Abrahamaxa justowa por la fe siwa. Romanos 4-txa parliw ukata. Uka Romanos 4 thaqtañäni mä rato. Romanos 4:1. Kamsañänisa Abrahamatxa kuns lurki ukxa. 2-asti. Abrahamaxa Diosan nayraqatanwa justificata kunatsa jupax gloriasispaw, janiw Diosatakixa. Abraham, janiw justificatip obranakapatxa. Uka 3-ansti, kamsisa escrituranakaxa, creewa Abrahamaxa ukatwa justiciata jakhuta. Abraham, janiw justokiti, janiw cometkit pecado jan uksax. Abrahamaxa cometirakiwa juchanaka. Pero jupaxa creewayawa Diosaru, uka fe, ukatwa justiciataki jakhusi. 4-ansti, khititikitixa lurki ukanakxa janiw justiciampi cuentatäkit siw. Kunawsatixa trabajtan ukkhaxa, ukkhaxa ya katuqtanwa mä pago, janiw graciakit sino deudawa. Kuna uka versículo 5-nxa sarakiwa. Solamente khitikitaxa cree que uka fe, ukanakawa contataxa justiciataki. Q'ala malukamak Abrahamax lurax. Ukanakaruwa sixa justo. Khitis ukham six justotaw sixa, Diosaw sixa. Jiwasax juchanak lurarawaytanxa. Uka wal detalladamente thaqtañäni. Primero de Corintios capítulo 6 uk thaqtañäni. 6:10 ax kamsisa, Primero de Corintios 6:10 ukan kamsisa. Janiw ladronakasa, avaronakasa, jan umirinakasa, ni los maldicientes, ni lunthatanakasa, jupanakax heredkani reino de Dios siwa. Ukax chiqati, jumanakax janit lurapkta uka juchanakxa, taqiniw juchanak lurapktaxna. Oncensti, jumanakaw ukhamapxayäta, jumanakpachayta. Pero jumanakax jarsutäpxtawa, santificatäpxaraktawa, justificatäpxaraktawa en el nombre de nuestro Señor Jesucristo, ukham siw. Janiw jiwasax justuktant, janiw cometktant pecado ukax, jan ukasax pecado comettänwa. Uka gracias del Señor sataw, ukatwa justificado satätanxa. Aka mediante la obra de Diosat ukhamaw lurasi. Aka leytsti jiwasaxa q'ala destruisiñänwa uka 10 mandamientompix. Juzgadasnawa leyimpi, pero yaqha machaq ley necesitanxa. Uka Romanos, ukanxa 8, uka 2-anxa mistuwa. A la ley del Espíritu de la vida, ukawa liberawaytam siw. Aunque cualquier iglesia sarapxaptamxa, cualquier perteneceskam. Pero khititixa cree que Bibliaruxa, kunatixa dirigkiski conforme a la ley. Taqiniwa maldición katuqapxäta. Jichhürunakax walja jaqinakawa aka leyimpi memorizañ taq munapxi uka leyinakxa. Uka leyisti q'ala abundawaya aka medio de la transgresión siw. La ley entregatawa ukata entiendeñäna pecadorätän sasa. Kunawsatixa phuqhäsasa janipuniw jiwasaxa sujutuksnati. Ukax satawa pecado satawa. Ukatwa cambiasiñapawa uka leyxa. Aka nayraxa, uka paysaxaxa nayranakaxa. Mä utjänwa momento, ¿no? Mä región chun chun toc toc ukaxa. Uka chuk chuk ton, ¿no? Janiw uka mä leyinïkiti. Arumanakasti. Uka espianakaxa Corea del Nortet jutapxiwa, barcot jutantapxi, botet. Amukiwa jutantapxi, makatanapxiwa. Uka las 12 ukkhaxa, janiw pasayxapxiti, uka katuntañtaki uka jaqinakaru. Pero jaqinakaxa chunchu doctor, ukan jaqinakaxa. Chunchu doctor, ukanakaxa. Jupanakaxa. Janiw uraqi utjkiti, ni umasa. Janiw espiax utjkaspati. Ukat janiw uka leyix utjkiti. Chunchu doctor ukaxa. Jupanakaxa taqpachaniw utjapxi mä jawiranu. Janiw jaqixa uñjtañapäkiti, ukhamaw mä ley utji. Región norte, región sur, ukhamaw utjistu. Uka las 12 ukkhatxa, chun, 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 chun. Policiaxa atrapir juti. Kunastix chunchun uktu uktar pasax. Janiw atrapayaskarpat, porque janiw uka ley utjkiti. Uka leyinxa janiw utjkiti, uka regionan janiw utjkiti. Janiw utjkiti ukax. Librepuniw sarnaqaspa. Kunastix pasapki ukaxa, kunastix jan ley uta utjkiti ukaxa, janiw kunatakis atrapaskaspat. Kunastix ley, Leyxa aplicaski, uka leyxa aplicasi, pero yaqha región jani aplicasit uka leyxa. Aka leyxa siwa, jumanakati phuqhapxätaxa, maldición katuqapxät, pero jan lipkitix, jaqin israelitanakax, nanakax phuqhapxäw sapxänxa. Kunartixa phuqhapxäw, ukkhax bendición recibipxäw, ukham sapxäna. Pero jaqinakaxa wali juchanaka ganapxi, ukatwa destruisiñapax. Hijo pródigo jutarakiwa tatapäkaru. Tatapaxa qhumantiwa kunatix kutt'anway ukax. Kamsis hijo pródigo. Tataparux six, nayaxa cometo pecado contra el cielo, contra mi padre, siwa. Janiw nayax dignokti yuqamatak sasaw six. Qalltat pachawa janira hijo pródigotan jutkä ukax piensiwa. Kunatixa uka khuchi uyun pienskän, nayax akan jiwiwa. Tataxa aksarax sasaw six. Ukham piensa. Nayax sawa, padre, nayax contra el cielo, contra jumatakiwa juch gantsa. Janiw nayax yuqam sata llamayakta. Jornalirjamaki cuentxit satawa. Ukham piensaway. Kunatixa tatapax iskan ukkhaxa, aka hijo pródigo jutiwa. Janiw tatapax iskänti, qhumantaskänwa, jamp'atarakiwa, jacharakiwa, kusisit jachix. Ukatx sarakiwa. Tatapar six, nayax pecto contra el cielo, contra ti, janiw nayax yuqamataki mereskarakti sasaw six. Mä trabajadorjamaki, ukhamakixa siwa, janiw ukham sikiti. Kunatsa ukham sixa. Kunatixa tatapaxa, kunatixa tataxaxa jaqtitaniwa, janiw munkitaniti. Janiw dignokti tataxani yuqapataki. Nayax trabajiw, manq'añak munta ukham, por favor, ukham sixa. Tatapatixa jaqtaspänxa, tatapaxa wal qhumanti, ukatwa wal qhumanti, jamp'atanwa, janiw sum yatkan, kunjamatsa chuymax yatsa ukham sän. Tataxar sirisxa, mä jornalirjam luritaspaxa. Insultirusa tataxar ukham sirki. Kunatixa tatapar uñji ukhaw amuyasix. Kunjamansa nayaxa walja yaqha chiqaru sari, uka, pero kutt'anwa ukhax mä mendigamaw kutt'anxaraki. Ukhama preferisi jiwasar. Jiwasatixa sum jakañäni, pero mendigamaw hijo pródigowa convertiswayx, q'ala perdonawayx. Tatapasti yaqha chuymaninwa tatapaxa. Jupax piensa colerataniw tataxaxa, pero wali munaway tatapaxa. Janir sarki ukkhaxa, tatapax sarix, aka yuqaxa wal sufrini, ukham pachaxta. Tatapaxa suyaskänwa, uñch'ukaskänwa. Jutam, kutt'anim, kutt'anim. Wali raro chiqa, ¿no? Nayaxa nietonitwa. Estados Unidos ukan jakapxi. Wali ukaru extrañta. No sé kunatxay. Nayaxa walpini jupanakar extrañta. Ukatwa mä lapta uk alarapta. Maya pay kuti nayaxa jupanakaru uñjta. Janju, Junio. Sani, nietonakaxawa. Ukatwa kusistapxta. Uka munasiñampi. Nayax wal extrañta uka yuqaxa jayankiwa. Ukhamaw sirviskarakta. Jupax sum yatinu mendigam kutt'añapax. Janipiniw ukax leynïkänti, wali suma munasiñäni. Leytxa saram akata. Kuns lurtax. Walja q'al gastantanwaxa, kuntakis muntax, saram akata, kuns lurta, saram ukham jaqtaspänxa. Pero janiw ukham lurañ puyrkänti, kunatxa. Uk chuymapanxa wali munasiñaw utjänxa. Jupaxa, tuqasisa, kulirata, kulirataspan, pero tatapan chuymapaxa wali suma munañanïnwa. Yaqha leyinïnwa, janiw ukham leyinïkänti. Aunque jupax cometinwa erroranak, pero qhumanti jamp'atawayi, jach'asiraraki. Kunatsa jichha khuta nayratpach jutasmänxa sarakiwa. Ukat walja sirunakaw juntasipxa. Kuns lurapxta. Jichhaxa junt umantayapxa, junt'atapxatxa. Peluquero apsuni mä, isinak apsuni mä, zapato, anillo, uk apsuni. Yuqapata posición churañtaki. Ukawa Diosan chuymapax. Diosax churistuwa ley. Janiw phuqhañ puyrksnati ukamrat. Ukat jupax churist ukat destrucción, janiw. Uka ley churistuwa, jiwasana jakañasataki mä ley. Chikataxa leyimpi chinkatatasipkiwa. Romanos 8:1-nxa, kunartixa Cristo Jesusan ukataxa, janiw kuna condenación utjkit siwa. Kunartixa akan mistki uka 8:1-nxa. Mistuwa acerca del hijo pródigo. Tatapak, tatap nayranana cometewayi pecado. Pero tatapan chuymapax janiw condenación utjkit. Hijo pródigo, mä machaq pactoniwa. Amén. Amén. Existiwa mä machaq pacto. Kawkïris machaq pactoxa? Mä ley perdonañatakiwa pecadonak, juchanak perdonañatakiwa utji. 31, Jeremías 31 sixa. Jutiwa mä machaq uru, ukanwa mä pacto lurawayäx siwa. Uka mä pacto lurani. Pacto de nayra uka maldición, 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 uka katuqan. Jiwasax maldicionak ukatx katuqsnax uka mandamientonakatxa. Tatasaxa sum munistu leyitsa juk'ampi. La ley de la vida ukaxa wali fuertepinti establecetaxa. Tatapaxa nukt'iwa uka leyxa, ukatwa nuevo pacto luraraki. Samuel, jumamp nayampixa, aka machaq pactono jakañäni. Nayawa prometima machaq pacto. Uka palabra jiwasar sistu. Kunartixa jiwasaxa bendición katuqañ munktan ukkhaxa. Destrucción, maldición mediante la ley uka siskixa. Jiwasaxa necesitanwa mä machaq pacto. Jichhürunakax walja jaqinakawa diablompi engañatäpxi. Ukampi continuamente mirapxi, uñch'ukipxi, uñch'ukipxi, la ley, la ley, ukak uñch'ukisipxi. Uka leyxa, ley del pecado, la muerte, ukham siwa. Jichhaxa, uka, jichhüruxa puripxiw uka 10 mandamiento. Jiwapxarakiwa, día de reposo, akata, ukata, taqpach desobedezco ukata. Ukatwa leyix jutixa, Dios, uka tatapan, uka hijo pródigon tatapaxa, muniwa yuqapar, aunque uka desobedezki yuqapaxa, pero tatapan chuymapaxa, mä nuevo pacto utji chuymapan, tatapan chuymapanxa. Gracia, amor sata. Diosax sum yatinxa, jiwasax juchanak lurañät ukxa. Kunartix juchanak lurki ukaxa. Uka cabrit preparki, uka taqiwa, mä nuevo ley ukhamätan. Uka periodo Jeremías sarakiwa, 31 sarakiwa, siwa, 31, 31 siwa. Machaq pacto lurawayaxa casa de Israel ukampi, casa de Judá ukampis. Kunata Uka ley utjkänxa nayratpachxa, janiw uka salvkistat jaqinakarux. Mä nuevo pacto salvañapatakixa, 32-anxa. Janiw mä pacto lurkti tataнаkamamp ukxa. Jupax siwa nuevo pacto uka apsuñtak, aunque nayax chachapäkayät uksa. Diosasti, kunasatixa nuevo pacto siski ukhaxa, uka nuevo pacto sixa, tatapaxa apsunirakiwa Egiptota. Aka monte de Sinaí ukatxa, uka satawa los 10 mandamientos, uka 10 mandamientopachaw siwa. Nayawa Diosatxa, jupanakax puebloxaniw ukham siw. Nayawa chachapäyätxa ukatxa sarakiw. Kunatixa invalidakin uka pacto, jupanakax destrucción y maldición ukakiw katuqapxi. Pero Diosaxa salvañatakixa jiwasaruxa, aunque janiw ley, yaqha ley churi. Kunastixa momento ukkhaxa ukwa phuqhayäxsiw. 33-ansti, aka pactowa luraxa, uka p'iqiparu, chuymaparusa qillqantaw sasaw six. Nayawa Diosapax jupanakataksiw. Jupanakasti puebloxarakïniw siw. Jaqinakax sapxiwa. Janikiw nanakaxa aka leyimp katuqsnata. Yaqha machaq ley muntanx sapxiwa. Jaqinakaxa may jiskt'apxitu. Jesucristoxa perdonawaysta ukatxa juchanak luraskaksnati, chiqat, ukhax nayax kamst jupanakaruxa. Jumax janit kumatki kunjamti munkta ukxa, jumanakax respondepxit, kunasti jumanakax cometepkti pecadxa. Aunque kunjamsay cometepkti, kuna diferencias utjixa. Juma cometepkti pecadxa, pecad, asay cometpa pecadxa. Uka cometimpixa jumax janit destruccionasaktaxa, akax machaq pactowa. Aunque juchxa lurstanxa, luriwa mä ley jan castigañapataki. Janit khitis kusitäpkta. Jumanakax aplaudipxañamänwa. Uka pecadxa, ukax luriwa mä ley maldición katuqantak. Khitis janit khitis jumanakaxa cometepkta pecadxa, taqiniw maldición katuqañatakixa. Aunque cometep pecadxa, mä ley utjañapa, mä ley utjañapa bendición katuqañapatakiti. Kunatixa uka comete pecado ukaxa, uka leysti jiwañapkamaw, uka ley del pecado y la muerte ukaxa, Diosasti mä machaq ley lura sasaw sixa. Amén sapxtati. Kunjamasa nuevo pacto, la ley ukaxa, la leyxa qillqatänwa qalan, janiw lunthatasïtati, nayax manta carcelaru, jaqinakaw jawsapxit carcelanxa. Nayasti luraskayätwa. Canal Tokio de Asia ukan transmisión luraskayäta. Yaqha transmisión nayaw junto lurasiskänxa. Nayaw encargasta mä sermón de 30 minutos. Pastor Chuyunki ukaxa 15 minutonaw. Nayaw ukax transmitiwayta uka sermonanxa. Cárcel Suwan ukan utjänwa, mä consejero, director de la cárcel ukaw utjänxa. Jupaw encargasinxa, taqpacha kunti lurapki cárcel ukat encargana. Jupaw mä ist'asi uka sermón ukanxa. Radiota ist'i. Ukax amtasiwa, pastor uksapa, pastor uksapa, pastor uksapa. Pero aka jaqisti, Walja cartanakaw purini criminalataki. Encomiendanakas purinixa. Kunawsatixa controlapkän uka encomiendanak ukkhaxa. Janiw directorax utjkit, sino trabajki ukanakakiw lurapxi. May utjiwa uñjatänawa revista Buenas Nuevas, ukax kunas akaxa sasaw sixa. Uk uñjasixa, tapa uñjasixa revista Unsuan. Kunawsatixa jist'arki ukkhaxa. Ay, mensaje pastor uksupak sasaw satäna. Aka directorasti sawsatänawa, aka revista Buenas Nuevas ukaru. Nayaxa, yo soy director consejero de la formación de los criminales. Churapxatasmati teléfono del pastor uksupa, ukatwa jawsanitu nayaru. Pastor, jutamaya cárcel Suwan ukaru. Wali interesantexaya, kuna? Nayax kunjamas, jutam carcelaru. Sustjasiristay. Nayax jutaw sasawista. Kunawsatixa juch lurasin saristxa, ay, wali asxarasiritwa, ay, wali sustutikiw. Ukatxa parltwa uka directorampi. Bibliat parlawayta, evangeliot parlawayrakta, pastor, situwa. Carcelax arsuñäni, predicañäni criminalnakaru. Sapa lunes tardenakawa sarayätxa estudio bíblico lurañtaki prisionerokampi. Uka manqhan carcelanakanxa walja jaqinakawa perdón de pecado katuqawapxaraki. Walja jaqinakawa conectasunawayxaraki. Uka día, cárcel día ukan walja jaqinakawa wali manifestación utjaraki ukatxa. Sapa lunesawa sarayätxa estudio bíblico lurañtaki, uka prisionerokampi. Nayax sawayrakitätwa, uka kunjamsa katuqañatax perdón de pecado. Kunas wali importantexa? Kunastixa mistuñtak ukkhaxa. Respetañasawa leynaka. Uka abogadosti tratiwa. Kawkhi ley aplictantixa uka disminuyeñtaki castigonaka. Sañan pä ley utji. Kunjam katuqañas medición. Janiti phuqkix ukaxa maldición katuqañapataki. Kunastixa janipuy phuqkaspa uka leyxa. Akaxa, mediante la ley sataxa. Taqpachaniwa destruyeñtaki, pero Diosaxa, jan destruyeñtakixa yaqha ley luratäna. Mä leysti. Segundo leysti. Katuqapxätawa bendición. Aunque janis sum lurapkätaxa, kunjamtixa Diosax lurki ukkhaxa, ukatwa Diosax bendición churistu. Kunjamtixa Diosax lurki ukkhaxa, ukat katuqtänwa bendición de Dios. Señor Jesucristo, pani ukatwa perdonawayistu. Jiwañasayätwa, pero aka nuevo pactompi janiw jiwasaxa perdonastänti pecadosxa, sino que Jesucristowa perdonawayistu. Walja jaqinakawa janiw sum uñt'apkiti la vida de fe uk uñt'apkiti. Jupanakax piensapxan, yaqhanak lurañ munapxi, ukatwa katuqä bendición sapxiw. Maynixa arrepentisiñapawa. Pero janiw confesionäkiti. Kawkïrisax jarsuxa pecadxa, kuns cambiañapaxa uka jiwañasawa pecadota. Pagañtaki, uka jiwañ pagañtakixa. Jeremías 31:33. Antiguo Testamentoxa, uka leyxa qillqatawa qalana. Kunatixa walja carcelanakanxa, parltxa walja jaqinakampiw. Chuymanakapanxa kunjamasa, pä warmiw utjänxa, Mä warmix jiwitaki, mayni warmista jiwitakiraki. Kawkïrimpis jupanakamp casarasiristxa. Aunque wali cosaspasa, nayaxa thaqhaw mä suma warmi. Kunati elegkä ukkhaxa, pä ley utjixa, kawkïrispasa, wali beneficiosoxa, la ley. Kunawsatixa phuqhapxirtu ukkhaxa bendición katuqañäni. Pero jan cumplikäxa maldición katuqañäni. Aka leyimpixa, mä ley jaqtañasa, ukkharu nueva ley, ukwa elegiwaytänxa. Jeremías 31:31 sixa, jichhürun uksarux jutiwa urunaka, wali importantex kawkïrisa, la ley, janiw cometiste adulterio, no cometerás hurtar, janiw janiw, janiw falso testimonionaks lurkati, janiw codiciatati, ukham siw. Ukasti, qillqatawa, qalan qillqatawa. Nayax chuymaxanxa adulterañ munta, corazón. Parlañäni aka warmi comete adulterio ukat, adulterki ukat. Kunjamas jupax adulterix yatipxta jumanakaxa, chuymanakapanxa, janiwa. Aunque chuymamanakan fornicañ utjkänxa, pero kunawsatix adulteriompi katuntayta ukax jiwañapawa qalamp jaqatat. Khitis ukham adulterio, kunjamsa casarse saspax. Pero janiw adulterikiti uka chuyma corazompix. Se surgiwa chuymapatxa uka fornicario. Pero nayar katuntapxtax adulteriontaxa, nayaxa jiwawa aka qalamp. Kunas mä jaqix adulterixa? Naya ak luraxa, janiw khitis katjkitaniti, sasaw sixa. A ver, ist'apxicha. Chikata jaqinakax apostapki ukanakaxa. Jupanakax munapxiwa qullqi ganañtaki. Ukaru chuyma ganañtaki, ukanakaw dirigisipxi. Pä cosaw dirigisix. A veces pierde, a veces gana. No, kunastix ganañ munapxta. Chuymanakasaxa ganañtakikiwa, chuymanakasax jilt'ix. ¿Entiendepxtati? Jumanaka utjapxtiti khitinakatix umantapxtax. Janit khitis utji alcohol mallt'ir ukkhaxa. Janir salvación katuqtapxta ukkhaxa. Janit utjkiti, janiw castigatapxäkätati. Janit jumanaka alcohol mallt'apkta, umapxtäna. Chiqapini. Nayrpacha. Nayrpacha umaña gustapxta ukarxa. Umañtakix kunanaks, kunas parlapxi, restaurantak sarapxi. Barco destruisi. Janiw barco kutt'añ puyrkiti. Janjakiw uka barco kutt'ankaniti. Amigoxas janirakiw kutt'ankaniti. Nayaxi sapinsti jan sarkamta. Ukatxa wal jupax empeñasway sarañtaki, porque chawllkaturir sarañ muntix. Jichhax tuma umantañäni. Amigo, llakitaskänu, porque amigopaxa, amigoxa, umatänu, kunjamat suma jaktax. Walikiskaktasa, jichha umxatt'añäniya, sasa sapxa. Ukhamawa umañaxa. Armonía, amigo jiwawa, sobrevivirakiw, ukax umaraki. Ukawa taqinpi sarantapxa. Janiw mä k'itak umxata ukax, qarjatat ukat may umantxa. Llakititat ukat umxat'aw. Uka jaqix khititixa umañ munki ukkhaxa. Taqpachaniw kunjamasa ya umantañak munixa. Amigoxa jiwxiw ya, mä traguito umxatt'añäni. Taqikuna uchanta. A ver, sigue parlaskañäni. Ukatwa mä jaqix umantix. Khititixa apuestki ukanakaxa. Jupaxa ganañtakiw uk luri. Ukatsti. Mä probabilidad ganañtaki o también probabilidad de perder ukas utjaraki. Maquinarawa sarapxi apuestañtaki. Jumanak yatapxta kunas pasaxa, walja probabilidad de perder ukaw utji. Aka hotelanakxa, maynix apuestiw uka jach'a maquinanakampiw apuesta. Hotelax piensañta uka clientenakapax ganañtapix. Jupanakaxa astucianapxi uka hotel dueñonakax. Pero finalmente clientenakax pierdepxi qullqi. Kunat. Wal khitinakatix pierdepxaspaxa, kuntakis pierdintakix ukax uchapxanix. Ukaxa amuyasipxtati. Hotelan utjiwa, uk yaqha leynakaw utjisiw. Sitix uñt'apxaspa uka leyxa ukaxa, walja probabilidad utji pierdintaki. Janiw. Khitinakatixa apuestapki ukax janiw ukham piensapkiti. Jupanakax qullq munapxta. Jupanakax dificultaniw. Ukatwa walja qullq yaniñapaw. Ukatwa chuymanakapaxa uksaru jaqt'asi. Uka chuymapax sapxiw, ganaw, ganaw, ukham sientesipxi. Ukatwa apuestarak, apuestarak, pierderakiw. Ay. Chikat jaqinakaxa apuestarakiwa aktanapaxa, operaciontakiwa, qullqinakaw imaskän ukampiwa apuestaraki, uka piensaru ganaw sasin. Kunartixa ganapkän ukaxa, chaw ukampi usax sasa. Ukat wal sientespxänxa ganañtaki, ukat wal tata derrumbarsiraki. Ay, lokupiniskaraktwa. Qhipürux vueltatarax jutarakiwa. Piensarakiwa, jichhüru ganax, niya ganas, ganawa sasa. Ukat vueltat apuestaraki. Kunasatixa pierdeska saskan ukax janiw lurkaspat, janiw apuestkaspat. Pero aka warmisti ukhamarakiwa. Janiw adulterarkitaniti. Janiw atrapkitan sasa. Ukaruwa confía, ukatwa adulteraraki. Taqpach jaqinakaw ukhamax. Chakuchawa. Criminalanakax kunsa aburrisipxixa. Carcelaruwa janiw sañ munapkiti. Kunasti,xa katjiska ukax carcelaru mantapxäta. Pero ganasaniwa lunthatasintaki. Lunthatasinawa umañ munapxi, kusiñ munapxi, divertisiñ munapxi, akham luraxa, janipi lunthatakax sapxi, janiw katjiskät, janiw katjiskät, ukham sapxi, ukatwa lurapxi. Aka warmixa adulteriwa, pero jupatix yatispaxa, atrapitaniw sasa, janiw mankaspan, janiw chuymanakapax siw, janiw katjiskät, janiw katjiskät, ukham siw, ukatwa lurax, ukatwa adulteraway. Ukhamarakiwa. Pero ukatwa Diosaxa, ukatwa eligiwa, ukatwa churaway mä machaq pacto. Mä primera ley kawkhansa, qillqataxa tabla de la piedra, ukanwa. Ukatxa arca manqharu uchantaway jan uñjañapataki. Kunat mä jaqix lunthatasiñ mun ukaxa, janiw la ley uñstkaspata. Lunthatakiwa. Pero Diosasti sarakiwa. Segundo pactonxa, ukhan qillqiwa chuymanakasaru. Nayan kasuxanxa, 19 añonkamawa congregarayätwa iglesiaru, ukat sararakiyätwa hora piadosaru. Arumkamarakiwa anataskayätxa uka campo de melones, ukanakaru mantantarakiyät. Alwanakaxa, nayax hora piadosan, perdón, perdón, sasa. Janiw sarkät, utaxa amigonakxan uptapar, pero vueltat sararaktxa. Nayax sum yatiyätxa. Mantantawa infiernosa uk piensayätxa. Chuymaxanxa. Kunatixa Espíritu Santo purinki ukkhaxa, chuymaxar purinki ukkhaxa. Uka 10 mandamientowa qillqatäna chuymaxana. Pero uka Diosawa qillqawaya aka chuymaxar. Aka, uka deseo de Pero jichhaxa Espíritu Santo janiw munkit. Kunastix, este, salvación katuqakti ukkhaxa. Nayraxa jan sarkät amigoxar, jan, porque saratixa, lunthastasakiwa, perdonatay, Señor, ukham sayätwa. Pero vueltatwa armax ukankarkiyätxa. Pero kunawsatixa, lunthatap velonak ukkhaxa, ukkhax tormentaswa nayanxa. Kunastix salvación katuqakti ukkhaxa, ukkhax cambiawayxtwa. Nayasti? Janiw intent, janiw sarxät sasa, jan ukasax, janiw ukhankxät, uksaw sasaw jiskt'apxit. Jumax, yaqha chawar sarxta, kunats wasa, jan utjtax wasa. No sé, jan utjta, no sé, Diostapakiw ukhamaxta. Uka leyiwa, Espíritu Santowa churawxit uka machaq ley. Kunastix naya tratkayätxa, pero aka chuymaxanxa jan impidiyätwa. Leyin siwa janiw lunthatasïtati, pero Biblianx kamsisa. 31, 33 sixa, kunjamas qillqtataxasa. Akaw mä pacto luraxa aka Israel ukampi. Sixa, nayaxa p'iqanakaparawa, uka leynak churaxa, chuymanakaparawa qillqarakïxa. Diosawa, uka tabla de la ley, uka qillqawa Jesucristosta uraqinrak lurawayi. Janiw chuymanakan jiskit, janiw lunthatasïtat, sino chuymasaru uchistu jan lunthatasintaki. Nayaxa sapa kutiwa lunthatasiyäta, sapa kutiwa k'arisiyäta. Jichhasa ukhamaraki. Pero naya cambiota en gran manera. Nayax wali forcejayäta aka pecadota. Primer, khitis jan amuyasiwax tataxa, amuyasiway naya cambiawayta ukxa. Seminario sarta, ukhan wali pobren phayätwa, tataxawa manq'anak apaninxa. Tataxakiw uka apanir seminarioru, nayan phikisiri, misioneron parliri, ukatxa parliriwa nayatxa, uka wali distintopirin, tataxakiw ukhaman. Jiwasaxstan, janiw lunthataskat, janiw lunthataskat, janiw, pero lunthatasiwa. Mani, janiw k'ariskat, janiw k'ariskat, pero k'arisiwa. Pero kunatixa uka machaq ley utji ukax chuymanakasaru utji. Uka lunthatasiñaxa chhaqhiw, chhaqhiw uka chuymax. Ukat wali como malim kumatar. Janiw jiwasax imaginaskaraksnata. Pero kunatix Espíritu Santo purinki chuymanakasarxwa. Janiw q'al aparawakit sinoxa chuyman manqhasaruw qillqawayi. Ukawa chiqaxa. Ukti qillqki uka tabla de Moisés, uka qillqi ukaxa, taqiniwa uka leyitxa juchanak ganapxi. Jichhaxa pienstwa, ukatwa wali cambiawaytxa. Diosaxa uchawaytwa nayan chuymaxaru. Ukatsti 34nxa uñjtanwa. Kunjamasa qillqtataskixa. Ya, janiw khitis yatichkaniti, jilaparusa, próximonaparus, uñt'am Diosar siw. Janiw Diosaxkit, aka Espíritu de Diosanxa, kunatixa nayar purin ukkhaxa nayar uñt'aytu Diosaru. Sixa, taqiniwa uñt'istani jisk'ata jach'akama. Janipiniw mayamp juchanakapatsa amtaskät sarakiwa. Ukax perdonawaywa taqpach maldadanakat, ukat perdonawayxta taqpachanakasa. Kunsa jiwasa yatanxa, Señor Jesucristoxa perdonawayiwa juchanakatxa, janipiniw mayampsa amtaskit juchanakasatxa. Ukawa la fe de creer en Señor Jesucristo, ukhamawa. Kunasatixa ukham apareski ukaxa, aka nuevo pactonxa. Primer pactonxa, katuqapxataw bendición, jan ukasaxa maldición katuqañän ukham siw. Diosax sum yati, janiw jiwasa lurktanti ukat. Ukatwa churixa machaq pacto. Kuntixa Dios lurkatan uk aceptañakiwa. Diosaxa q'ala sum jalsuwayxistu. Diosawa q'al Jesucristoru apani ukatwa q'al cambiasuwatxa. Ukatwa suma q'umätan jiwasaxa. Pero Diosaxa Jesucristowaruwa khithani janiw kuns lurktanti, pero Jesucristowa q'al jalsuwayi. Nayasti, nayawa perdonaxa taqpach maldadamsa. Janipini mayamsa amtaskät juchanakamat. Ukhama sawayiwa Jehová ukax. Amén. Amén. Nayawa perdonawaytxa taqpach maldadanakat, janipini mayamsa amtaskät juchanakamatxa. Mä utjan campaña unsan ukan utjanxa. Último urunxa, primero chak tukuwayxiwa, ukatxa auto apanxañaxayat Seúl ukar jutxañaxayat, ukat walja jilanakaw jutanta, jutanta. Ulsan a Seúl ukamaxa 4 horaw tardasi. 2:30 ukhaw utar puriñaxan nayana. Janiw mä equilibrio utjkarakit horarionxa. Kunartixa mayni ikki ukhaxa, horario establecido ukhaxa, wali kusawa, salud ukataki. Doce y media de la madrugada ukhaxana. Ukhawa utar purinxañat ikiri. Sarañäniw, akat ikt'asi sarañän ukham sistu. Walja sedenakaw utja. Kawkharutix sarktan ukhar ikt'asiwäksnaw. Mä uraw pasi Ulsan ukanxa. Ukat purtanwa aka Daegu ukaruw purarikta. Uka Daegu ukaruw quedasintaki, uka Daegu ukan ikintaki. Uka Daegu ukat mistuñapxarkiyätwa, kunastix parlasipkayät ukkhaxa. Parlasipkayät ukat pasawayxtan uka Daegutxa. Ay, Dios, pasawayxaraktan Santa Largut. Janiw kut'ksnatix. Kawkir yaqha paradaxa? Daegu ukat, Gumi ukaw parasirak. Daegu, Gumi, pastor de Gumi, ukar ikxañän sarapta. Pastor, kunjamäktat, kunjamäktas. Pastor, utaman ikipxtat aka armaxa. Iglesia walja yatisin utjar ukat janiw problema utjkänti. Ukatwa sarawayta iglesia de Gumi ukar. Wali runkawayta, wali runkawayta, ukat ikt'awayta. 4 de la madrugada ukkhaxa. Naya escapawañäta jan khitis amuyasipän ukatxa. 4, las 7 purxirista, uta Seúl ukarux purxirkät. Nayax isthapista, carterax apxarusayta, punkstar, ay, mayak suskasta. Puerta saskanwa mayni. Wali suskasta. Uka pastor de iglesia de Gumi uka suskaskan. No sé si yatchin, no sé, guardia pensayakchin paqarax. Pastor Gumi, ukax pastor, situxa. Solamente predique, ora piasa, predica, sasitu. Ukatxa desayunorak q'umasawayätxa. Jumax paqañamawa aka ikitat ukatxa. Ukatwa sarawaytxa, ora piadosar sarat ukan predicawaytxa. Uka reloj ukan ukanxa. Mä jovenaw quntataskana silla de ruedan. Ukatxa tukuwayta parlaña, ukat nay acercaswayta uka jovencita. Kunatsa quntataska silla de ruedanxa. Interesante uka silla ruedan qunt'antakixa. Mä bromakiw parlaskayätxa. Uka wali seriopiniw uñkatit ukat situxa. Mä infeccionawa columnan utjänxa. Ukax pasarakiwa nervionaka, uka chika chika columnanxa, ukhanwa mä infeccionaw utjänxa. Mä urunx six, janiw umtañ puyrkitix. Pasaskaspa ukasa, sarakiwa mamapax. Uka kayuta qalltawayi, makatawayiwa, cuerpot cuerporu, ukharux pasawayiwa, aka vientre, ukharu, ukhatxa, janiw sensibilidad utjkänti, janirakiw bañurus puyrin sarxänti, cuerpot sarxänti. Ukatsti, uka umjan medicamento ukas q'ali nukt'änwa. Ukat usañapänwa mä máquina. Jupax janiw jutañ puyrkänti Seúl ukarux. Uka familiampi, iglesiampixa urapxänwa pastora puriñapa Khumni ukaru. Ukatwa puripxta ukharux. Aka jovencitax sixa 19 añonïkän ukaxa. Uka tercer año del colegio ukankänwa. Doctorax sänwa, aka señoritax jiwxaniwa, ikiñakan ukanxa. Ukax nayax parltwa uka Sion ukampi parlaraktxa. Sion. Chuymamatixa conectaskani Diosampi, ukax Diosaxa trabajaniwa juma manqhana. Uka infección de la médula janiw kunäkisa. Nayaw explict'awayama kunjams juntusmaxa, Diosamp conectasismaxa, ukat naya liyt'awaytwa. Jesucristoxa uraqinkän ukkhaxa, kunawstixa usutanakarux janiw may taqiniruw curawayänxa. Jesucristoxa curarakispawa enfermedadama. Kunawstixa jupaxa chuymamampi, Diosan chuymamampi juntuspa ukkhaxa. Jesucristoxa yaqharuxa usutanakxa curaway, nayanxa curarakispawa. Nayaruxa curarakitaspawa sasaw six. Jesucristoxa jumaruw qullañ muntama. Chuymanakax kamsisa. Jupaxa, kunawsatixa, Diosaw chuy qullichtani. Ukhamaw 30 minutos explictawayt ukaru. Nayra pasa q'ala qhanapinïnwa uka chuyun ukanxa. 19 añonïnwa, jovencitakïnwa, mä panqarjamän uka señoritax. Uka infección ukatxa, uka médula ukatxa, wali doloraw naya ukatwa urawayta, ukat jutawayxta. Pasxiwa pusi phaxsi, ukhawa mä carta qillqaritu. Cartansti, ukanxa, jisk'a qillqanakaw, jisk'a letranakaw utjänxa. Jovencitanakan letranakapaw. Akhamaw juntitukiw letranakax jutanti. ¿Cómo está? Kunjamäktas, pastor, uksapa, nayaw Chuyante Gómez, juma amtastati. Nayax wali yuspagarätwa. Ukat jumanakar cuentay munisma, ukatwa juk'apa, jisk'a letranak qillqañ munta. Aka continuadowa apayintu uka carta. Janiw unxtañs puyrkänti. Janiw consuelarkarakitänati. Jupaxa solamente creekiyänwa. Pero ukatxa sartawayxiwa. Nayasti sum sarta ukhax jumäk saraw, wali kusisitänwa. Mä phaxsipasi, mamapasti, suyunan, mamapasti, tatapampa, ukhax jutapxatänawa, oficinaxaru jutapxatäna. Wali kusisitapxayätwa. Ukhaxa suyun, nayax jitwa, uka mä vuelta oficinapachwa, naya wali yuspagarayät. Ukhaxa día sartxänwa, ukat wali yuspagarayät. Ukatsti, Mä tiempot ukhatxa participawaya Campamento Mundial de Avivo ukhatxa. Maratonankanwa. 800 jóvenes ukanakanxa. Puesto 300 ukaru, ukhan, ukanxan. Ukax wali saludanaynwa. Kunatixa Diosampi chuymapa juntuki ukaxa. Diosax janiw sana chuyma cuerponïkit jiwaskamxa. Kunatixa chuymapa conectaski ukaxa. Jumanakan chuymapampixa, jumanakan chuymapanxa, Diosax ukankxi, ukatwa ganapxsmaxa, ukatxa usunaksa q'al chhaqhayapxaspaxa. Kunatixa conectaski Diosampi ukaxa, jiwasax juchanak lurtänwa, juchar lurtänwa, jiwasaxa castigo katuqañtakïtänwa. Pero kamsis Bibliaxa, aka palabra de Jehová ukanxa, nayaw jumanakana juchanakama perdonawayäx. Janipiniwa mayampsa amtaskät. Janipiniw mayampsa amtaskät siw. Señor, ukaw perdonawaytu juchanakasxa. Janipiniw mayampsa amtaskät siw. Taq'alu perdonawayx, perdonawayx juchanakasxa. Perdóname, por favor. Perdóname, ukham, perdóname, perdóname, sas ukax. Ukax todavía negaskiwa Diosan palabrapki. Porque Diosaxa perdonawayx sasaw six. Janiw mayampsa amtasxät juchanakamat siw. Ukawa nuevo pactox. Nayasti walja juchanakwa ganawayta. Walraki k'arisiwayta. Walraki lunthataswayta. Nayax sarawaytwa Latinoaméricaru sartxa. República Dominicana, walja pastornakawa juntasixan, ukanwa predicawayta. Nayax justotwa sasaw sista. De repente pastornakaxa, una pregunta, una pregunta, una pregunta. Juma janit k'ariskta, janit lunthataswaykta. Uka walja pastornaka ukham ist'apxita. Nayax respondawaytxa. Nayax wal k'ariswayt jan kutispa. Ah, jumax pecadorata, entonces, kunjamarak justosmasta ukham sasaw sapxita. Nayax responderaktwa. Nayax pecadorata ukax chiqawa. Pero Diosaw justificawaytu nayaru. Diosaxa janiw mayamps juchanakamat amtasksiwa. Diosax situwa q'al perdonawayt siwa. Romanos 3:23. Taqpachaniw juchanak lurapxtax siwa. Mediante la redención en Cristo Jesús, ukaxa redención gratuitamente ukatwa justificätan siwa. Diosax nayar uñjitu ukkhaxa, nayawa justificawayasma jumawa, jumax justütawa situ. Diosax jumanakar sapxaraktama, jumanakax justüpxtawa. Jesucristowa perdonawayxi. Para siempre, jumanakax sapxätawa justüpxtawa. Janit jumanakax justüpkta? Ukanak pastornakaxa sustuk sustasipxäna. Ah, mayakwa. Waljaniw jutapxäna. Nayax janiw yatkayt kunata. Jupanakax ampar katuntapxitu, fotonak apsayasiñ munapxäna, yampi autógrafonak churawayta. Ukat saraktwa kunchanak, aka iglesian sanxa, mä calendario utjänxa, lurasixa. Uka calendario de febrero ukanxa. Ukan utjänwa, mä fotowa, jaqinakax kusisitkamakïnwa, ukan explictänwa, uka foto aynachan. Tanzania capital de sana, ukatxa yaqha chiqaruwa trasladasxatäna. Nayaxa yaqha ciudadaru purta, sartxa. Machaq ciudadakaru purta. Ukawa, ukawa, uka población, juk'at, juk'atwa sarantaskän, uka poblacionaxa. Jiltaskän. Nayax jikistwa ministron, ukatxa, Daslasen, ukatxa. Ukhanxa utjänwa, 2000 pastornakaw yatipxäna. Ukha wali juntukipxän 2000 pastornakax suyapxitawtux nayax. Nayax ukkha kuntawayta kunjams Jesucristoxa jiwasan q'al jarsuwayistux. 30 pastornakaw mayakiw sayt'asipx, janiw naya yatkäyät kunat sayt'asipxpach ukatxa. Jupanakax danzañ ukanakax wali thuqurt'apxa, wal thuqurawapx ukatxa. Jayip, jayipiniw thuquwapx. Ukatxa tukt'asawayapxiwa, uka campañax tukusawayxiwa. Wali kusistapxänwa. 2000 persona q'ala kusistapxäna. Khitiw uk mayniw foto apsutän. Uka calendarionxa febreronxa uka uñsti. Kunasatixa calendario uñjaskayät ukkhaxa, pasiwa. Kunasatixa sum uñjtxa. Campaña, campaña. Ukkha wali kusistapxän, ukkha wal thuqasipxän. Uka, akanakapax wal qhana, qhanänxa. Ukkha intitipxa perdón de pecado ukxa. Janiw jiwasaxa perdón de pecado lurktänti. Arrepentíos. Biblian siwa. Primera de Juan 1:9 sixa. Jiwasti confesar pecadonakax jupax fiel para perdonar nuestro pecado siwa. May, mä cosa yatipxañama jumax. Confesionax janiw pecado jariqaspasti. Kunastix mayni confesaski ukkhaxa, perdonapxiw pecadonak, pero janira confesaskat ukkhax Jesucristoxa q'ala jarsuway pecadonak. Kunastix uñjtan ukkhaxa, N17 ukkha. Kuna maynixa, uka luz utji ukkhaxa, jiwasax comunión utjiw, pero Jesucriston wilapaxa q'ala limpiawayx pecadonakax siw. Aka pecado janiw limpiaskiti confesionampi. La paga del pecado muertiwa. La sangre de Jesucristowa sum jarsuwayi. Jesucriston wilapaw jarsuwayi. Kunastix uñjtanxa ofrenda por el pecado ukxa. Kunawsatixa cometieron pecado ukhax ofrenda churawaytanxa. Kunawsatixa uñt'aski nayax jucha, jucharat ukkhaxa. Mä condicionax utjixa, uka condicionaxa, ukkhax entiendeñapawa kunti cometki pecado ukkhax. Sum entiendeñapawa kunjamti pecadki ukkhax. Kunasti entiendki sum ukkhaxa. Janiw jiwasax kuns lurktanti. Maynix entiend siw, naya entiendo siw. Antiguo Testamentonxa jiwayapxänwa ovejaru, ukat uka sacrificio lurapxän, ukat apanipxän oveja, amparaw ayxatapxänxa, ukax jiwxarakïn uka corderoxa, ukatwa perdonatänwa. Ukhamänwa uka sacrificio, uka perdón de pecado tukixa. Uka ovejawa Jesucristowa, Jesucristowa cruzan jiwawayi. Ukatwa sixa consumado es. Ukatwa q'al juchanakax chhaqharaway. Mä condicionaw utji mä jaqi perdontak. Cometiñapaw juchanaka. Intiñapawa cometkatan pecado ukxa. Jan cometki pecado ukxa, janiw entiendkaspat ni uñt'askarakispas pecado. Pero aka perdonantakis pecadose, confesioñasa, aunque yaqha entiendepas, janiw ukampix entiendekaspat, sino mediante la sangre de Jesucristo, uka Jesucriston wilapampiwa katuqsnaxa perdón de pecado. Ukatwa jiwasaxa, kunatixa cometkan juchanakxa, lurktan ukax, kunasti entiendktanxa, juchararatan sastanxa, ukhaw sum entiend, nayax juchararatwa. Ukatwa arrepentisipxaspaxa, arrepentimientoxa importantewa. Aka importantexa, Jesucriston wilapamp wartatawa cruzan. Primera de Juan 1:9nxa, si confesamos nuestros pecados, es fiel para perdonar nuestros pecados, y limpiar de toda maldad. Janiw mä parte de la Biblia uñjañaxarakitan. Primera de Juan 1:7nxa, si andamos en luz, como Él es, pero Jesucriston wilapaxa q'ala suma warsustu. Taqpacha juchanakata q'al jarsusta. Si pecado kunats confesantaxa, janiwa. Janiwa confesionatxa pecadosaxa jarskitu, sino Jesucriston wilapawa jarsusistu. Obtente de que perdón de pecado katuqantikixa, maynixa entiendeñapawa naya juchararät ukham. Ukatwa mä chuyma arrepentimiento chuyma utjampiwa. Ukhamampiwa maynixa perdonataspa. Jesucriston wilapampi. Jesucristona wilapampiwa katuqtanxa redención. Levítico 17 sixa. Jaqin vidapaxa wilankiw siwa. Wilaxa, la vida de la sangre, en la sangre está siwa. Uka wilawa perdonawayi. Hebreos 22 ukanxa, conforme a la ley, taqiniwa purificataxa. Jan wila wartampixa, janiw perdón de pecado utjiti. Amén. Ukatwa Jesucristoxa wil wartawayi. Uka wilawa, uka wilawa taqiniru juchanak qhispiyawapxtam. Confespas, anki lunthatki, aunque adulterari, taqi kunwa perdonawayi. Kunawsatixa la paga del pecado en la cruz, ukhawa perdonawayistu. Jumanaka creepxasmat ukaru, ukatxa q'al perdonawayi. Ay, Señor, soy pecador, perdóname, Señor. Ukaxa erróneo. Perdonawayxiw nayra. Janiw juchararaxtanti. Romanos 3:23. En cuanto a todos los pecados están destituidos de la gloria de Dios, siwa. Siendo justificado gratuitamente mediante la sangre de Jesucristo. Diosax jiwasar sistu, justo sasa. Justotan sapxistu. Jiwasax saraksnawa, justotan sañaw, pero jumanaka sapxatax, janiw naya pecadorät sax. Ukax yaqhakas chuymanïtan Diosamp, yaqhakas chuyman. Uka nuevo pactonxa, Jesucristoxa, cruzana jiwawayi, jupawa q'al perdonawayistu. Ukatwa, kunatixa sacrificio, ofrenda, uka apaniwa, jiwayapxiwa, corderor, ukatxa uka wilampiwa, cuernos del altar, ukaru pintapxi. Ukaw mä proceso para obtentaki perdón de pecado. Uka mä jisk'a partesitakiwa. Taqpach procesota. Ukat entiendeñasaxa, ah, nasay pecadoratu, sasa entiendeñapa. Kunawsatixa mä sacrificio, entre que ukaxa entiendeñawa. Kunawsatix jani mayni jan entiendkixa, jan entre que uka ofrenda ukaxa, janiw ukaxa perdón de pecado katuqkaspat. Janiw Jesucriston wilapaw. Wilawa perdonaway. Kunawsatix mayni cometki pecado ukaxa. Mä procesoraki utji. Ukatxa. Jiwasaxa confesanwa pecadonaka. Kunawsatixa Jesucristoxa crucificataw cruzana. Ukax entiendensaw, ah, nayax pecadorätwa. Janiw tapt'añakäkiti. Aunque jiwasas pecadorätanxa. Ukatwa Biblian sarakiwa. Perdonawistuwa, janiw pecadoräxtanti sax. Mayntixa pecadorät six ukax insultiwa cruzaru. Jiwasax uñtan Jesucristoru ukax perdón de pecado katuqawaytan. Akax qhijikisiwayawa aka lunthatanakampi. Janipiniw cruz lurawaykiti. Jupax samaritanow jak'achasuwayi, ukatwa vendawayi. Janiw pecado cruz lurawayksnati. Kuntixa, tukta jiwasax ukax desastre lurasxa. Jesucristokipiniwa, jupakipiniw trabajañapax. Jiwasax janiw cruz lurksnati. Aunque walja millones de cruz lurksna ukaxa, Jesucriston wilapakiwa, ukakiwa perdonawayistaspa. Luraña, luraska, lurasksa, may ukanak cosa, janiw kunti lurktan ukampix perdonaskiti. Jesucriston wilapawa q'al qhispiyawayistu. Ukhama jiwasaxa creeñasax. Aunque confesé ukat, perdón katuqastas. Ukham parlapxaspa, pero fundamental, ajá. Cruzana qhispiyatätwa. Solamente jan crucificañ utjkixa, ukhamax perdón de pecado, jan confesante perdón de pecado, aunque Jesucristosa jiwkaspa ukax, janiw ukhamatxa jarsuskiti. Jesucristona wilapampikiwa perdonasispa. Primera de Juan 1:7nxa, sixa, jiwasax sarnaqtanwa, maynimpi, maynimpi, aka luzampi qhanti. Janiwa confesampi ukham perdonax utjkitxa. Jesucristona wilapawa q'ala qhanstayistu, perdonayistuwa, intentana pecadoxa, janiw naya preferencia ukaxa malo sasinxa. Fundamentalmente ganixa Jesucriston wilapawa. Janiw kun lurasas jiwasaxa limpiastanki. Kunas jarsuxa, Jesucristo jarsuwayistu. Akhanaka walja jaqinakawa suyap confunditäpxi. Ay, jucharätwa, aunque perdonatätwa sas. Pero redención ukham cantapxi. Señor, perdóname, sasa parlapxi. Naya jucharätwa. Janiw encajkiti ukaxa. Pero perdona pecado katuqat. Día feliz, día feliz, el día que el Señor lavó taqpacha juchar jarsustichu. Aunque wali alawapxi. Señor, soy pecador, sas wiltat parlapxarakiwa. Juchanakasasti, q'ala qhispiyatawa Jesucristona wilapampi. Cruzana jiwaway ukhaxa, ukhawa q'ala. Janiw kunsa lurañasa utjkitut jiwasanakatxa. Jiwasaxa solamente creeñasawa. Q'ala jarsutätwa, justotwa, santotwa, janiw jucharrakti. Janit? Janit comete pecado, comete. Pero kunats justoxa. Diosaw justo situ ukat naya justota. Jesucristoxa q'al sum jariqawaytu, ukat justo. Janiw naya kuns lurkti. Aka, perdón. Pero jichhürunakax walja jaqinakawa, jupanakaxa lurañ munapxi ukatwa, ukwa wal Jesucristox aburrisa. 100% Jesucristona perdonasiñapawa. Janiw kunjamat jiwasax, jiwaspachpaxa perdonasksnati. Jiwasasti, jiwasaxa capacidadasaxa jarsuñataki, janiw Jesucristo jiwañapäkatät. Jiwasax istanwa wasuruxa. Uka warmixa cometiwayiwa adulterio. Salvowa, janiw condenkämat sasaw sawayxa. Vete, no peques más, ukham siw. Ukham Jesucristo saway. Janiw jiwasaru Jesucristoxa condenskitut siwa, kunat. Aka nuevo pactonxa, q'al perdonawaystu juchanakasa. Walja jaqinakawa lurasina perdón de pecado, ukham katuqasa sapxa. Ukatwa Jesucristox llakisi. Jiwasana pecadonakasaxa Jesucriston wilapampikiwa qhispiyasispa. Jesucristoxa jiwxiwa, juchanakasasti q'ala perdonatakiw. Jumanakax creepxañamaw ukara, Jesucriston wilapampi. Uka la paga del pecado ukax pagataxiwa. Jumanakax amtasipxätawa. Q'ala, q'ala qhispiyataxiwa. Ukham jumanakax creepxätaxa. Jumanakaxa Diosaxa gozasiwa. Amén. Orasipxañäni. Dios Padre Santo. Satanasaxa parlasistuwa, jumanakax juchararapxtaw saw parlapxistu. Pero jiwasaxa kunti lurapktan, ukampiw cambiastan, Jesucristo janiw kuntakis necesitat. Pero Jesucristona cruzan jiwki ukatwa jiwasax qhispiyatätan. Aleluya, ukham creepxta jiwasaxa. Santo, justo, agradecipxañaw taqi juchanak qhispiyapxistu ukatxa. Aka evangelio verdaderosti, salvapxpan walja jaqinakantak juchanakasa. Aunque Jesucristo jiwxi ukatsti, Jesucristoxa jiwxiwa, pecadorä sasakiw parlapxiwa. Muchas gracias, oramos en nombre de Jesucristo. Amén. Gracias, señores.